Zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no nej soj qab saib peb mus haus dej haus cawv na. Tseem tab tom ua thư ký na, thư ký uas ua ntawd na. Coob kawg na. Tam sim no peb tab tom yuav mus kev rooj na. Tsis tuaj tsis ua. Nws tuaj thiaj ua, tsis tuaj tsis ua. Tuaj tsis, nws tsis tuaj ua tsis os. Mas ho plaub lub lub, plaub lub. Lauj Ntxoov Ceev, Lauj Tsa Ceev, Lauj Tsa Ceev nyob Tiaj Dos. Lauj Tsa Ceev, Lauj Tsa Ceev tim no. Lauj Tsa Ceev. Muab tso niab. Plaub tus pib cov no tsuab yeej li ntawd. Yog. Tsuab yeej tho saib tus twg muaj dab tsi mas muaj dab tsi, tus tej tso tso tej tuaj tuaj. Thoj vam tuam, thoj vam tuam. Neb tsis ua nws na, ua nim me xwb nim na. Ua yaj me lauj. Neb txhob ua nws, neb txhob ua nws na, ua nim me xwb nim, neb txhob ua nws. Ua tej tej. Ua mas tab tab tij li os. Tsis yeem. Txhob tsa ceev pab pab lub hlis. 20 txhiab. Tuaj num peb cov hauv caij ntoo kaum tsab no ha. Hnub no peb ua dej ua cawv na.